Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni September shata 16 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta, rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng ningnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 11 kaw na 17 hta na rai nga ai. Dai mare wang chyinghka de shi du magang wa yang, si mat sai masha langai mi a moi mang hpe hpai sa wa nga ma ai. Si ai wa gaw kanu a kasha shingtai rai nga ai, kanu mung gaida rai nga ai. Dai mare na masha law law mung, dai gaida num hte rau hkan nang ma ai. Madu gaw dai num hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, "Hkumhkrap et," ngu wu ai. Shi sit sa wa nna, dai diu hpe ahtawk wu ai. Hpai ai ni mung hkring tsap ya nga ma ai. Shaloi shi tsun ai gaw, "Shabrang wa e, ngai nang hpe tsun de ga, rawt u," ngu wu ai. Si ai wa mung rawt dung nna ga shaga wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, gaida jan a si sai kasha hpe Yesu bai jahkrung ya ai lam na la lu ga ai. Anhte shinggyim masha shagu gaw, myit malai lu ai ngu mabyin hte, kadai wa mung n tawt lai lu nga ga ai ni chyu sha re. Hpa majaw nga yang, galaw ging ai hpe gaw n galaw nna, n galaw ging ai hpe bai galaw kau kau rai nhtawm, aten lai jang gaw, bai myit malai lu rai, byin chye nga ga ai, n rai a ni? Kalang lang rai yang e gaw, bai mai byeng kau lu ai rai yang, bai byeng galai kau mayu ai, nga nna tsun chye nga ga ai, rai nga ai. Dai ni kabu gara shiga hta, Madu Karai Kasang shi a hpung dagu madun let, si mat ai shabrang ma wa gaw, Naim ngu ai mare na, gaida jan a kasha shingtai rai nna, "Ngai she rai taw yang, ngai hpa galaw na kun?" ngu tinang hkum tinang bai ga san san dinglik yu ga. Shaloi e, dai mabyin galai na, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai ngu ga yang, anhte ni hpa galaw na kun? Ga shadawn, dai shara kaw lam ma na, tinang rai taw nga yang, ngai n si shi yang, ngai a majaw, nye nu myit n ngwi n pyaw ai lam n byin hkra, ngai myit shatawng shada let, shakut sa na rai nga ai. Dai majaw, lahta na mabyin lam hpe hpaji la nna, tengman ai lam hta shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni nawku hpung a labau lam bai du wa sai hte rau, lai wa sai ten hta gam garan ya ai Hpakan Jau Ginwang hpaw hpang ai lam kaw na, nawk ngam nga ai daw ni hpe bai matut tsun galen ya na nngai. Hpakan Jau Ginwang hpaw hpang ai lam hta na, Wa Jau U Law Naw Awng a magam bungli ni hpe bai yu yu ga nga yang, Wa Jau U Law Naw Awng a aten hta galaw la lu ai magam bungli ni law law nga ai hta na, nambat langai, Hpakan htap lahkawng hpun pen jau ni a nga nta, nambat lahkawng, Hpakan htap masum RC jau nga nta, masum hta Hpakan jawng hkahtung namdum shatkawk ni galaw la lu ai. Mali hta Sara Tingwing a nta htap lahkawng mari jat ai. Manga, Salang Lazum Htingnan a nta htap lahkawng mari jat ai. Kru, Sengwan jawng wang kaw htap lahkawng nta gaw kap la lu ai. Sanit, Namhpyit jawng wang masum lang mari jat la lu ai. Matsat, Namhpyit Chyoi Pra Hkum Htingnu gaw kap la lu ai. Jahku, Sutring nawku jawng wang mari ai. 10, Mawan kaba nawku jawng gap la lu ai. 11, Mawan kaji nawku jawng gap la sai. 12, Sanghka wudang bum galaw la lu ai. 13, Namtim ginra nta wang hte htap lahkawng nta gap la lu ai. 14, 2002 ning December 25 ya shani Nammaw nawku Htingnu hte Maria lungpu shaman la lu sai. 15, Hpakan Saint Patrick lahta tsang bawda hpaw ninghtan da ya ai hte, up hkang na matu salang Hpau Chyang Tu Hkawng hte salang Ndup Zau Ing hpe shatsam da sai. Mungbawng Hpung hpe gaw shawng na mu gun hpung ni matut gun hpai na matu lit shatsam da sai. Jau ginwang numhpung komiti ni 2024 ning, November shata 27 a shani hpaw nhtan ai hta, Jan Justina Nhkum Roi Ji, Ningbaw Mawan, Jan Lazum Roi Tawng, Ningtau Ningbaw Sengtawng, Jan Hkawn Nau, Amu Madu Mawan Kaji, Jan Elizabeth Jara Lu, Ningtau Amu Madu Mawsi Sa, Jan Ja Awng, Lawk Manga Kunhting, Jan Ja Tawng, Mawan Jahpan Jep, Jan Htu Lum, Malawm Mamau Bum, rai amyu shi ni marai kru hte hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. 2017 ning, April shata 24 ya hta Mugawng Zung kata na numhpung ginlung hpawng kaba hpe Namhpyit mare kaw galaw la lu sai. Du sa ai numhpung ni yawng pawng 700 jan re. Du sa ai wa shadaw hte wa jau ni marai matsat tup re. Mare kahtawng shagu na sara ni, hpung komiti ni, wa la nu num ramma ni, lauban launa ni yawng shang lawm n-gun dat shakut shaja ai a majaw, awng dang ai lam law law lu la saga ai. Ningtau jawng lit magam hku nna anhte Uru Sengmaw buga hpe sa du kawan yu lakawn la sai wa jau ni gaw, nambat langai wa jau Yawhan Lau Lu Naw Tawng, lahkawng wa jau Pita Lazum Naw Bawk, masum wa jau Banat Dashi Tang Ji, mali wa jau Nhchang Hku Ja Yaw ni rai nga ma ai. Matut na wa jau Banat Dashi Tang Ji, ginwang up magam gun hpai wa ai lam. 2007 ning October shata 7 ya shani wa jau Banat Dashi Tang Ji gaw, Hpakan ginwang up jau magam lit hpe gun hpai la na matu, Hpakan de du lung wa nna, Hpakan ginwang up magam hpe gun hpai sa wa sai. Mungbawng Hpung, numhpung, ramma hpung ni hpe mung galai hpaw ninghtan sa wa ai. 2007 ning December shata 11 ya shani wa jau Banat Dashi Tang Ji hpe hkalum la ai poi hte, wa jau Ulaw Naw Awng hpe chyeju dum shakawn ai poi hpe mung galaw la lu saga ai. Dai shani Mungbawng Hpung hpe mung hkalum la lu sai. Mungbawng Hpung, la hpung, numhpung, ramma hpung ni hpe matut nna lit shatsam ya sai. Wa jau Banat Dashi Tang Ji a aten hta galaw la lu ai sasana nta ni, nambat langai Hpakan masum htap ginra nta, lahkawng Hpakan lawng hkang, Hpakan lahkawng htap bawda nta, masum, mashi kahtawng lahkawng htap mama nta, mali, San Mahte Sutring nawku jawng, manga, Sikmu San Paw nawku htingnu shangut ai, kru, Gwihka San Mary nawku jawng, sanit, Van Mawdaw nambat ahkyeng langai hpe alu lu da sai. Matsat, Namhpyit mare Maria lungpu galaw la lu sai. Jahku, mashi kahtawng ginra nta htap lahkawng hte ginra nta htap langai, hkahtung langai lawm ai dum nta wang lu la sai. Shingra tara, hka hpyen, wan hpyen, nbung laru hpyen ni hte seng ai hkye mawai komiti hpung hpe mung hpaw nhtan da ya sai. 2010 ning October shata hta wa jau Banat Dashi Tang Ji gaw, Philippine mungdan de hpaji sharin magam gun htawt sit sa wa ai hte, Hpakan Jan Gun Wa Up magam lit hpe Wa Jau Pita Nlam Tu Awng kaw nna bai matut gun hpai sa wa sai. Shing rai, Wa Jau Pita Nlam Tu Awng Hpakan Ginwang Up jau magam gun hpai sa wa ai lam. 2010 ning September shata 30 ya shani kaw nna 2014 ning May shata du hkra Wa Jau Pita Nlam Tu Awng kaw nna Hpakan Ginwang Up jau magam lit hpe bai matut gun hpai sa wa sai. Wa Jau Nlam Tu Awng a aten hta galaw la lu sai dum nta ni gaw, Hpakan San Patrick Nawku Htingnu Kaba, nambat 2, Hpakan Num Bawda Htap 2 bai gram ai, masum, Hpakan Jawng Wang hka pai len la lu ai, mali, Lawng Hkang Htap 2 ginra nta, manga, Kate Nawku Jawng, kru, Sanghka Nawku Jawng, sanit, Seng Ra Mare nnan Maria Lungpu, matsat, Ginsi San Paul Nawku Htingnu, hku, Tanggau Nawku Jawng, 10, Myit Hkrum Nawku Jawng, 11, Namjan hte Namyung Nawku Jawng, 12, Namhpyit San Joseph Nawku Jawng, 13, Sutring Nawku Jawng bai gram ai, 14, Bumra Nawku Jawng hte Wudang Bum Shara, 15, Namhpyit IDP Hpyen Yen Htingnu masum galaw ai, 16, Gara Yang Nawku Jawng, 17, Janggap Nawku Jawng ginra nta hte Wudang Bum, 18, Lasen Wudang Bum, 19, Mamau Layang Nawku Jawng Maria Lungpu hte ginra nta, 20, Mawsisa Nawku Jawng hte Maria Lungpu, 21, Seng Tawng Wudang Bum, 22, Hpapyin San Mary Nawku Htingnu, 23, Nam Spring Nawku Jawng, 24, Mawang Kaji Akyu Hpyi Bum, RC Wudang Kaba nnan hpe gaw kap la lu ai, ndai magam ni hpe galaw shangut la lu ai rai nga ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Zawbung Jau a seng, San Kalum Ban Sara Ninghtawn kaw shadu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja gaw, lai wa sai August shata 18 ya jahpawt hta, Sagu Rem wa Wa Sara Daw Raymond Sumlut Gam hte rau, Wa Jau John Jang Ma Yung wa, Ginwang Up Wa Jau Lahpai Hkun Nawng, Wa Jau Nhkum Naw Li, Wa Jau La Nu ni kaw nna, anhte Zawbung Jau Ginwang de, sa du let i misa hkungga nawng jau ya sai hte, Wa Sara Daw kaw nna, hpyen yen mung chying mung shawa masha ni hte rau, jau ginwang kata na hpung masha ni hpe n-gun jaw shatsam mungga shaga rai let i, kabu gara hte nawku hpung masha kaji kaba yawng shanglawm nawku shakawn la lu sai hpe, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum let chyeju htang ai hte, Wa Sara Daw hte Wa Jau ni yawng mung ngwipyaw hkam ja let i, sak hkrung hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shwe Li Jau Ginwang, Loi Lung Ninghtawn Wudeng Pa mare kaw nga ai Salang Pita Zinghtung Awng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte kanu mungdan de nna, Miwa mung de num wa ai kanu num ni, tinang a makam masham hpe n malap kau u ga, tinang a nta masha hpe sasana galaw ga, anhte Miwa mung de gaw nang ngai n nga, sasana bungli grai naw galaw ra nga ga ai. Laban shani du jang she, tsa lu hkawm pyaw hkawm rai nau n nga ga, lai wa sai ten, ngai mung tsa lu hkawm pyaw hkawm rai grai nga lahpawt kau lai wa sai. Karai Kasang hpe tsawra hkrup yang grai pyaw ai she rai nga ai. Ngai zawn zawn myit shut taw nga ai ni lawan myit malai lu nna, sasana bungli hta lawan ai hku galaw sa wa ga, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga lai wa nna, ya Laiza Muklung kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Advent nsen shapoi lamang gaw anhte amyu sha ni a matu manu dawdan n lu ai hte, akyu chyeju ni law law hpe e jaw ya ai nsen shapoi dap rai nga ga ai. Dai majaw anhte masha hkum shagu RVA hpe manu shadan ga, n-gun ma jaw la ga, grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, akyu mung hpyi krum ya ga ngu, saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng hka bra sara ninghtawng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka IDP camp kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, anhte Dingsing jau ginwang kata hta dai ning 2025 ning hta gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hte ginwang up chyeju madu wa jau kalumban nhkum naw li a shakut ai atsam hte mama lu la saga ai majaw, grai kabu ai majaw, kabu gara shiga shana dat ai. Matut nna anhte jau ginwang grau rawt jat wa lu u ga, nawku hpung masha mung grau law htam wa u ga hte, anhte a ginwang up wa jau kalumban nhkum naw li hte wa jau kaba Joseph Kaw Lu Gam, Karai Kasang a magam hta e galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte prat tup san seng chyoi pra ai hte, nawku hpung masha ni hpe woi awn sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi, lasaw lum nan mahkawn da ai, tau hkrat da ai myi prwi ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili jau ginwang Hku-ung mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten, Jinghpaw mung Jeyang, Hpunlum Yang Hpyen Yen dabang hkan shanu shingbyi nga ai nu wa hpunau ni, hka Moru tsinyam hpe hkrum sha lai wa nna, jam jau jam hkau hkrum nga ai rai tim, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, shingra hpyen rai nga ai, hka hpyen tsinyam hkrum sha lai wa ai majaw, myit ru jam jau let myit kaji karen hkrum nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Muse jau aseng Mungbaw Wurawng hta shanu nga ai Moi Bawk Jan Mahaw Htoi Bawk nta masha ni ngwipyaw hkam kaja let, galaw nga ai magam bungli lam ni, myit mang ai lam ni yawng awng dang lu nna, moi bawk ba hkoi hkap madat la lu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mai Jayang jau ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, myu hte mungdan a matu ap nawng kau nna, hkumhkrang daw chyen n hkum n tsup rai, gaw ningja byin nga ai ni hpe Karai Kasang grau nna, lanu lahku bausin makawp maga ya u ga, myit shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga hte, asak ap nawng mat wa sai myu tsaw share shagan ni a wenyi ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga ngu, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Maran Seng Pan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, tau hkrat da ai myi prwi ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Myi prwi n hkrat ai hkra, mu n hkrat bai na majaw, rawng pyi la ai. Ngai nan dawdan ai lam re majaw, galoi mung n yawn ai. Myi prwi n hkrat ai hkra, mu n hkrat bai na majaw, rawng pyi la ai. Ngai nan dawdan ai lam re majaw, galoi mung n yawn ai. Lani mi ngai n kam madat ai shi, nye man hta du wa na hte tawn da ai majaw ngai, myit shajin da ai ngai, myit tau hkyen da ai na a tsawra majan ba hta, myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai nga yang. Ngai hpang jahtum mu dat ai na myi man, mungkan ting hpe sat pyi gwi na zawn, marai ni masin shatin da ai ngai, myit tau hkyen da ai na a tsawra, majan ba hta myu de mungdan a matu sak ap nawng mat wa sai nga yang. Ngai hpang jahtum mu dat ai na mi ma, mungkan ting hpe gasat di gwi na zawn, maroi nni masin nsi myit kapaw pru wa, ndang hkam na, shanhte hkyen ai sharaw alang kun she ngu, nhtang byin yu, shakram da na n dum, ngai nan nan she ahkang jaw dat ai majaw, myit malai n lu ai, yawng hpe ngai hkam la gwi ai. Myi prwi n hkrat ai hkrap, mung n hkrap ai na majaw, rawng di la ai. Ngai nan dawdan ai lam re majaw, galoi mung n yawn ai. Myi prwi n hkrat ai hkrap, mung n hkrap ai na majaw, rawng di la ai. Ngai nan dawdan ai lam re majaw, galoi mung n yawn ai. Yawng hpe ngai hkam la gwi ai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.